Nitak khat i mu thei lo liang mah a Topa nong phong in ah, ka inn nungah ka pai a leh, ka nuan buk sungah ka pai a leh, ka ta teng la i mu khin ta, ka zi la i mu khin ta in ah, tua tengah guitar tum a Pasian phat a biakpia ka om om laitakah Pasian hi visitation khat hong om ngiat. Pasian pen a nungta takpi le hong hopih thei takpi Pasian ahi lam pen ka nuntakna sin kha ngiat. In tua pen hih dan a lawmta kiho bangah kiho mai ve uh. Tua nitak pen lamdangpi a Topa ompihna khat ngah in ah, kap la kap hi ngei, la nuam a nui la nui ngei, kap zel nui zel, keimah kia ka omna ah Topa tawh phat khawm in ah, biakpia khawm in ah, tua tengah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh Shekinah cih kammal hong lut lian. Shekinah i cih pen Hebrew kammal hi in ah, tua Shekinah i a khiatna pen bang hiam cih leh a kilangkhia Topa ompihna cihna hi. Manifested presence kici maw. A kilangkhia Topa ompihna. Topa hong ompih pen hong ompih mawkmawk in hong kilangkhia ngiat, hong kilangkhia ngiat. A aw tawh maw, a kei leh na lamdang tawh maw, amah i hong lawnna tawh maw ci bangah hong kilangkhia ngiat a tua nitak. Tua pan a kipan tua la zong pen, Shekinah cih la zong pen tua tengah ka ngah lian hi.